Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh, a shu yawˇ ve ti mi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, oˇ ve aꞈ kehˉ 100 pfu k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ htawˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e, oˇ hk'e awˬ hpfuhˇ laꞈ shawnˍ cawˬ ve yoˬ.